Сәлем, қымбатты достар! Көктем өзгеріс пен жаңа мүмкіндіктер уақыты екені белгілі. Жеке өзім жылдың кез келген мерзімінде өз бенемді ең ұсақ бөлшерлеріне дейін ойлап қойғанды жақсы көремін. Киім, макияж, аксессуарлар және парфюм бәрі де менің көктемгі көңіл-күйіме сәйкес келуі керек. Және бұған әр қашанда менің сүйікті Арифлейм көмектеседі. Жаңа ұсынылымда 40-тан астам жаңа өнім және 200 ұтымды ұсыныс бар. Мұнда сіз сүйікті анаңызға, құрбыңызға, немесе қызыңызға 8-ші наурыз мерекесіне не сыйлауға болатындығын сөзсіз таба аласыз. Өзіміздің жақындарымыз бен достарымызға сыйлықтарды бірге таңдайық. Эмбер эликсир мистері парфюмерлік суы. Ол менің әпкемді дәл сипаттайды. Өте жұмбақ, бірақ сонымен бірге сезімді және сәнді. Сонда мұның бәрі онда қалай үйлеседі? Оған сезімді эмбра мен сирек кездесетін қызыл лалагүлдің ноталары бар жаңа жылы хош иіс керемет жарасады. Терең, еліктіргіш және сәл экзотикалық мұндай сыйлық бейжай қалдырмайтыны сөзсіз. Әдемі және сезімді құтыша. Тек 3-ші каталогта ғана Эмбер эликсир парфюмерлік суын сатып алсаңыз, қолға арналған 3 кремнен тұратын жиынтық сыйлыққа беріледі. Сіздің теріңіз сәлде гүл, мамыр гүл және ақтам гүлдің хош иісі бар қажетті қорғаныспен нәрлендіру алады. Менің ойымша бұл ұнамай қалмауы мүмкін емес, керемет сыйлық. Сіз де тезірек тапсырыс беріңіз. Сіз 8-ші наурызға арналған сыйлықты кім үшін ерекше толғаныспен таңдайсыз? Әрине, өзіңіздің сүйікті аналарыңызға. Бұл оның сұлулығын және оның әрқашанда керемет болып жүретінін баса көрсететін бір нәрсе болу керек. Jordan Nicole сериясының косметикасы сізге нағыз керегі. Шарп ішінде ізталап, теріңізге табиғи жайнату берсе, ал күтім көрсететін эссенция жасарта отырып, қаныққан реңк береді. Келесі қадам – кірпіктерге арналған Jordan Nicole ультраұзартатын сүрме. Сүрменің арнайы формуласы кірпіктердің мінсіз талдауын және таңқаларлық ұзындық береді. Сонымен қатар әрине ең жарқын және маңызды акцент бұл Jordan Nicole Iconic күңгірт ерінді алабы. Тұрақты, жұмсақ құрылымы бар, ерінді құрғатпайды және құрамындағы инновациялық құралай гүл сығындысының арқасында ерінді ылғамдандырады. Оның нәрлендіретін, қорғайтын, тегістейтіні, ерінің жағдайын жақсартатыны және соны сақтап тұратын негізгі 5 қасиеті бар. Бұл керемет жиынтық. Менің анамды міндетті түрде қуантады және менің оны қаншалықты жақсы көретіндігімді білдіреді. Ал сіздер бұл сөздерді аналарыңызға мүмкіндігінше жиі айтып жүруді ұмытпаңыздар. Менің келесі сыйлығым денсаулыққа деген қамқорлықпен. Менің әрдайым белсенді жүретін сіңіліме теңіз кальций және Д дәрумені бар кешен қажет. Адам ағзасы кальцийді өздігінен шығармайды, ол тек тамақпен бірге келетіні белгілі. Міне, сондықтан да сүйектерімізді өмір бойы нығайтып жүру маңызды. Жастық шақта кальций сүйек тығыздығын қалыптастыру үшін, неғұрлым өсеген жаста жасарту және әлде қайда белсенді өмір салты үшін қажет. Сондықтан, Арифлейм компаниясы сүйектерге маңызды элементтің қажеттілігін жабатын кальцийді қосымша көзін әзірлеп шығарды. Бұл кальцийдің табиғи теңіз көзі, оған қосымша 70-ден астам көмекші микроэлементтер кіреді. Менің сіңілім мұндай сыйлықты ұнататынына сенімдім, өйткені біздің денсаулығымыз біреу ғана, сондықтан оны жас кезімізден сақтауымыз керек. Туыстарымызға сыйлық дайындап қойдым. Енді достарымыз бен әріптестеріміз туралы ойлануға болады. Сіз қыздардың көп уақытын теріні тазартуға, жұмсауға дайын екенін білесіз бе? Сондықтан Арифлейм компаниясы біз үшін жаңа өнім, бет жууға арналған Novage майын дайындап қойды. Бұл тазарту кезеңіндегі жаңа қадам. Табиғи майы бар, нәрлендіретін формула кірді, шаңды, тіпті тұрақты макияжды кетіреді. Теріні сергітеді, ылғалдандырады және жұмсақ етеді. Судың әсерінен ол тез және оңай шайылатын тазартқыш сүтке айналады. Оны күтіміңіздің алғашқы қадамы ретінде қолданыңыз. Помпасын 1-2 рет басыңыз да бетіңіздің құрғақ терісіне жағыңыз. Судан кейін қолыңызды сулаңыз да майды ақ эмульсияға айналғанға дейін жайлап жаға беріңіз. Жылы сумен шайуды ұмытпаңыз. Қажет болса, соңына кәдімгі тазартқышты қолдануға болады. Май кір мен макияжды, соның ішінде су өткізбейтінді де тез көрсететіні дәлелденген.
Қазірдің өзінде әйелдердің 96% оның тиімділігін растаған. Мен де солардың қатарында болғым келеді. Бұл жаңа өнім біздің Novage бет күтіміне керемет қосымша сыйлық бола алады. Қымбатты достар, үшінші каталог әсіресе көктемгі сөмкелерінің аксессуарлар топтамасынан тұратын ерекше жаңалықтарға толы. Оның көмегімен сіз барлық жақындарыңыз бен туыстарыңызға 8 наурызға сыйлық таңдай аласыз. Каталог беттерін ашып, сыйлықтарға қазірдің өзінде тапсырыс беріңіз. Өткені әйелдердің басты мерекесіне аз уақыт қалды.